Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ԥхынгәымза 10 рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба идикылеит арҭ амшқәа рзы официалтә визитла ҳтәыла иаҭааны иҟоу Курдисҭанынтәи аделегациа. Уи напхгара азиуеит Курдисҭан ахәаахәҭра ааглыхратә палатақәа рфедерациа ахада Дара Џьалил Ал-Хаид. Аиԥылара иалахәын убасгьы атәыла ахада иусбарҭа анапхгаҩ ихаҭыԥуаҩ Адгәыр Лышәба, Аԥсны ахәаахәҭра ааглыхратә палата аиҳабы Ҭамила Мерцхәылааԥҳа. Для нас важно выстраивать отношения с окружающим миром. И важно, чтобы нас понимали и видели. Наша торгово-промышленная палата уже который год занимается выстраиванием этих отношений, и это даёт определённые результаты. Это способствует развитию нашей экономики. И для нас очень важно, чтобы о нас знали, что мы есть как независимое государство. И мы рады, если в ваших интересах это будет иметь место, готовность выстраивать с нашей торгово-промышленной палатой, а потом в целом, как говорится, со всей той экономикой, которая у нас есть, отношения, которые будут и нам полезны. Благодарим вас за то, что вы нашли время с нами встретиться. Спасибо за приглашение торгово-промышленной палате. Мы рады, что смогли приехать, увидеть вашу страну и изучить направления для сотрудничества в разных сферах. Ирактәи Курдисҭан аделегациа идикылеит убасгьы Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба. Аиԥылара иалахәын адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба, ахәаахәҭра ааглыхратә палата алахәылацәа. Курдисҭани Аԥсни рхаҭарнакцәа иазгәарҭеит 2015 шықәсазы ирыбжьарҵахьаз аимадара аҳәаақәа еиҳа-еиҳа ишыҭбаахо. Асасцәа ҳтәыла аԥшӡара ишахнахыз рҳәеит. Убасгьы аделегациа напхгара зызуа Дара Џьалил Аль-Ҳаиаҭ ртәыла ахада Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба ихьӡала иааишьҭыз ааԥхьара ииҭеит. Аиԥылара хыркәшамҭаз аҩганкгьы аҳамҭақәа еимырдеит. Абхазия имела исторические связи с странами Ближнего Востока, с странами Персидского залива. Мы рады сегодня, что делаются первые шаги в этом направлении. Надеемся, что эти связи будут только укрепляться, и что те связи, которые были исторические, и экономические, и политические, будут возрождаться. То, что сегодня вы здесь, это говорит о том, что связи продолжаются, они не прекращаются, и есть возможность продолжения диалога. Мы настроены на развитие двусторонних отношений. Желаем вам мира и удачи вам всем. Мы надеемся, что мы на будущее будем побольше получить информацию, и мы будем вместе с вами строить эти наши отношения. Имҩаԥысит ареспубликатә политикатә партиа «Амцахара» 11-тәи аизара ду. Аделегатцәа Аԥсны ауаажәлар аполитикатә ҭагылазаашьа иалацәажәаны, апартиа ахьӡала аҳәынҭқарра ахадарахь акандидатс еицҿакны дықәдыргылеит апартиа ахантәаҩы Алхас Кәыҵниа. Аизара ду ашҟа иааит ареспублика араионқәа зегьы рҟнытә 500-ҩык инарыцны аделегатцәа. Ирылацәажәон атәыла ауаажәлар аполитикатә ҭагылазаашьа зеиԥшроуи, апартиа ахьӡала аҳәынҭқарра ахадарахьы акандидат иқәыргылара азҵаареи. Аполитикатә партиа «Амцахара» ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Рамаз Џьапуа аизара аартуа иазгәеиҭеит, апартиа аҭагылазаашьа акыр ишыхьанҭахаз аоппозициа аԥхьагылаҩ Аслан Бжьаниа игәамбзиара иахҟьаны. Иҳәеит Аслан Бжьаниа аҳәынҭқарра ахадарахьы кандидатс дықәдыргыларан ишыҟаз. Рамаз Џьапуа иажәақәа рыла, уажәы «Амцахара» иалоу џьоукы рганахь ииаргаргьы цәгьа ирбом. Аизара ду аҟны иаԥхьан аделегатцәа рыхьӡала Аслан Бжьаниа иааишьҭыз ашәҟәы. Уаҟа иазгәаҭоуп иара дара адгылара шриҭо, ишырзеиӷьеишьо ақәҿиарақәа. Апартиа аполитикатә хеилак, апартиа ахантәаҩы Алхас Кәыҵниа аҳәынҭқарра ахадарахьы кандидатс дықәыргылазааит ҳәа иаднакылаз аӡбамҭа атәы аделегатцәа иреилиркааит «Амцахара» Гәдоуҭатәи аҟәша аиҳабы Ҭемыр Возба. Ҳазегь ҳаӡәкны аполитикатә еилахәыраҟны «Амцахара» апартиа аҟнытәи кандидатс аҳәынҭқарра ахадарахьы днагазааит ҳәа иҳадаҳкылеит Кәыҵниа Алхас Алексеи-иԥа, адгылара ҳашәҭар ҳҭахуп. Аизара ду аделегатцәа рықәгылараҿы Алхас Кәыҵниа атәыла ахадарахьы кандидатс иқәыргылара адгылара арҭеит. Ирҳәеит алхрақәа ирылагаанӡа Аслан Бжьаниа Аԥсныҟа дхынҳәыр, дара зегьы иара икандидатура адгылара шазыҟарҵо. Анаҩс Алхас Кәыҵниа Аԥсны ахадарахьы кандидатс имҩаԥган абжьыҭара. Аделегатцәа зегьы напҩахарала уи иақәшаҳаҭхеит. Апартиа Амцахара ахантәаҩы, аҳәынҭқарра ахадарахьы акандидат Алхас Кәыҵниа изыҟаҵаз агәрагара иҭабуп ҳәа хҳәааны иазгәеиҭеит, алхрақәа раан еидҵоу аоппозициатә партиақәеи аиҿкаарақәеи зегьы Аслан Бжьаниа икандидатура адгылара арҭаран ишыҟаз, аха игәамбзиара иахҟьаны иҟалаз аҭагылазаашьа ҳасаб азуны иара икандидатура ықәдыргылеит. Егьырҭ аделегатцәа реиԥш атәыла ахадарахьы акандидат иҳәеит Аслан Бжьаниа алхрақәа рыҿҳәара ааиаанӡа дхынҳәыр адгылара ширҭо атәы. Анаҩс иааркьаҿны дрылацәажәеит атәыла анапхгарахьы игәра ганы далырхыр зегь раԥхьа иргыланы иӡбатәуп ҳәа ииԥхьаӡо азҵаарақәа. Иҳәеит Аслан Бжьаниа иеиқәиршәахьаз апрограмма атәыла арҿиаразы ԥсахрақәак алаимгалозар иааидкылан дшрықәныҟәо. Аизара ду ахыркәшамҭазы аделегатцәа ирыдыркылеит арезолиуциа. Иара нашьҭхоит алхратә комиссиа хада ашҟа, апартиа Амцахара ахьӡала Алхас Кәыҵниа атәыла ахадарахьы кандидатс дшықәыргылоу азы. Даур Инаԥшьба, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳәынҭқарратә ҳәаа ахьчаразы ауснагӡатәқәа рымҩаԥгараан атәыла ашәарҭадаратә маҵзура аусзуҩцәа Гәдоуҭа араион Афон Ҿыц ақалақь аҟны дааныркылеит изакәанымкәа Қырҭтәылантәи Аԥсныҟа аҳәаа иахысыз Қырҭтәыла атәылауаҩ Бегьлар Циласани. Излашьақәыргылоу ала, иара иԥҳа хәыҷы Тинатин Циласани диманы закәандарала Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәаа дахысит Гал араион Папанырхәа ақыҭан. Бегьлар Циласани аҩныҵҟатәи аусқәа Галтәи рраион ҟәша аамҭалатәи аҭакырҭахь днагоуп. Тинатин Циласани лықәра ахьынаӡам ҳасаб азуны, Европатәи Аидгыла анаԥшыҩцәа рмиссиа алархәны, Егры агәаҭаратә аушьҭарҭатә ҭыԥ аҿы лан Ҭамара Гогсаӡе длыҭоуп. Аҟәатәи аҳәынҭқарратә культура ҵараиурҭа аиҳабы Сира Михаил-иԥҳа Аҩӡба илхыҵит 70 шықәса. Лара лнапы злаку ааӡара аус аҟны илбахьоу аџьабаа азы Аԥсны Ахада иусԥҟала иланашьан Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Атема иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аҟәатәи аҳәынҭқарратә акультура ҵараиурҭа амилаҭтә ҟазаразы аспециалистцәа ахьазыҟарҵо изаҵәыҵарадырратә усҳәарҭоуп. Сира Аҩӡыԥҳа ари аҵараиурҭа аҟны аус луеижьҭеи акрааҵуеит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалагаанӡа лара араҟа рҵаҩыс дыҟан. Аамҭа уадаҩқәа рышьҭахь лара илыллыршеит ари аҵараиурҭа аҟны ҩаԥхьа аԥсуа милаҭтә ҟазара аҿар дырҵаразы аҭагылазаашьақәа раԥҵара. Аибашьра анаҩс, ас икаужьыр ҟалаӡомызт, еиҭа аҿар ирызҳауан, иаҭахын рырҵара. Абра, иахьа шәахьааиз аҭыԥ аҿы абра, саби ҳарҭан абраҵәҟьа еизаҳгеит, уаргәым астол зегьы, ахәыҷқәа адаҳаԥхьалан, ларгьы нас убри аахижьҭеи директорс аус луеит, лоушьҭымҭацәа даара ирацәоуп, лџьабаа даара иӷәӷәоуп. Ари аҵараиурҭа иоунажьхьеит ҳтәылаҿы еицырдыруа аҟазара знапы алаку ауаа. Урҭ рааӡареи жәлар рҟазара агәыбылра дыркреи аҟны аџьабаа збахьоу Сира Михаил-иԥҳа Аҩӡба 70 шықәса лхыҵра амш аҽны аҳәынҭқарра ахада иусԥҟала иланашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Ари аҳаҭыр иахьа исанашәшьаз зегьы, ари са сымацара истәӡам, ари зтәу абра исывагылоу сҩызцәа, аус сыцызуа роуп, ҳаушьҭымҭацәа роуп, иҭабуп идуӡӡаны ҳәа зегьы схырхәаны ишәасҳәоит. Акыр сылшон, саԥсаны, сышықәсқәа хәыҷқәа иаанхаз, нас хәыҷык снықәло салагеит, ишыжәбо еиԥш. Иаанхаз аҟны акыр саԥсаны сыҟазар, сылша зегьы аҿар рааӡара ишазыскуа убри агәра шәсыргоит. Зыԥсҭазаара абжа зегьы аҵараиурҭа иадызҳәалаз Сира Михаил-иԥҳа ҳаԥхьаҟа иҵегьы лԥышәа змалдараны иҟоу аҿар рацәаҩуп. Ларгьы ари аус анагӡара дазыхиоуп. Асмаҭ Гәниа, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ицәырҵыз амармалташь ԥҭқәа рықәхреи араса абжьы зху ачымазара аанкылареи рзы атәыла анапхгара ауснагӡатәқәа акыр азгәарҭеит сынтәа. Уи алҵшәа бзиа аанашьҭит уҳәар алшоит. Уажәы Гал араион аҿы вертолиотла арасаҭрақәа рыхәышәтәра иаҿуп. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Арасаҭрақәа вертолиотла рыхәышәтәра имариоу усӡам, аԥырҩцәа иаадырԥшуа апрофессионалтә ҟазара ҳаракы анаҩсгьы. Авертолиот ахьышьҭыԥраауа игылазароуп абылра аҽацәыхьчаҩцәа, иара убасгьы абылтәы аҭацәага. Хымшуп Гал араион амшыни аҳәааи ирыԥну ақыҭақәа рҟны авиациа ахархәарала арасаҭрақәа рыхәышәтәра иаҿуижьҭеи. С 8 июля начато масштабное мероприятия по предотвращению развития мраморного клопа, по предотвращению распространения болезней, грибковых заболеваний, комплекса болезней на орехе-фундуке в Гальском районе. Арасаҭрақәа рыхәышәтәразы еиларыӡәӡәоит ахәшә хԥа. Анаҩс инаганы ирҭаркуеит авертолиот иадҳәалоу амыруга ҷыдақәа. Ашьҭахь ауп авертолиот араса ахәышәтәразы ишьҭыԥрааны аусура ианалаго. Ҳашҭа ақыҭаҿтәи анхацәа ррасаҭрақәа рхәышәтәхьеит авиациала, уажә аус руеит Баҭаигәара ақыҭан. Урожай с орехом был очень плохо, вообще ни один грамм не взяли, не было орех. А в этом году уже государство помогает нас, видим, очень качественная работа идёт. Если что-нибудь будет, это благодаря от государства и Бога, что нам даст. Спасибо всем за этой помощи. Араса ахәышәтәразы жәларбжьаратәи аиҿкаарақәа 10 тоннаки Урыстәыла 2 тоннаки ахәшәқәа Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрра иарҭеит. Иааидкылан Гал араион аҿы 4000 гектар арасаҭра анхацәа рзы Аԥсны аиҳабыра рхарџьала ирхәышәтәуеит хәыда-ԥсада. Актәи ахашҭаҿы абраҵәҟьа ҳгылоуп абыржәы. Иацижьҭеи аусура ҳаҿуп, абра инаҳгаӡахьеит зегь 200 гектар инареиҳаны иаҳхәышәтәхьеит. Уаанӡа еиҭах изазааиуеит ашьха иазааигәоу ақыҭақәа рҿы, ҳраион аҿы, уа ҳара абригадақәа еиҿкааны, напыла уа иаҳхәышәтәны иҟаҳҵеит, избанзар, уа неирҭа цәгьан, уи аҟынтәи напыла иҟаҳҵеит зегьы. Егьыс зегьы-зегьы ара иахьа ҳазҿу жәбоит, абра Хашҭа ақыҭаҿы ҳалагеит аусура. Ҵыԥх аҽаҩра ҽеиӡамызт, сынтәа аҽаҩра еиҳа еиҳаны иҟалап ҳәа уҟоума? Сынтәа ҳазлахәаԥшуа ала, ҳусқәагьы хәыҷык иманшәаланы иҟоуп. Ҳара ҳазҿу, абатәы ҳәа ҳазҿыз, агәаҟра ӷәӷәа ҳзаазгаз Аԥсны хышықәса раахыс, иахьа убри зажәа ҳҳәартә ҳамоуп ҳара Гал араион, абатәы иара иаҭахыз егьи азы ҳмырҟаҵаӡеит сынтәала. Избанзар, хәшәыла ҳаиқәыршәан, аус зуаз аҷкәынцәа иӷәӷәаны иҳаман ақыҭацыԥхьаӡа, абригадақәа зегьы еиҿкааны, излаҳхәышәтәуаз зегьы рыҭан, убас ала иҟаҵаны еиқәыршәаны иҳаман, уи аҵыхәала иахьа ҳара ҳҿы уахәаԥшуазар, ҵыԥхтәи сынтәатәи еихшьалақәа ҟаҳҵозар, уахәаԥшуазар, убас ала иаҳҳәартә иҳамоуп иахьа 30%, 20% аҟынӡагьы ҳара иахьа абатәы Гал араион иҳамаӡам, избанзар, аус адулоуп иӷәӷәаӡаны, иахьа иара иахәҭаз шахәҭаз убас ала инагӡоуп аусқәа зегьы. Араса зхәышәтәуа инарыгӡо аусқәа ирықәхарџьхоит 5 миллион мааҭ Аԥсны абиуџьет ԥара. Даур Инаԥшьба, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа хыркәшамҭазы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, Аԥсны иахьаҵанакуа амш анҵәамҭаз ақәа леира алшоит. Уахыла 18, 23, ҽынла 28, 33 градус рҟынӡа ишоурахоит. Амшын аӡы аҟәандара 26 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.